Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub ntawm no los yog hmo ntawm no, kuv kuj npaj npaj tau txoj dab neeg ntsuag nkauj ntxawm txoj kev hlub tu siab no. EP no ces yog EP 6 lawm. Es kuj zoo siab rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tseem nyiam raug txoj ntawm no thiab. Phaj 6 ntawm no los kuj yog ib phaj uas tu siab thiab mob siab thiab lom zem kawg nkaus. Es caw tag nrho cov phooj cov ywg cov niam cov txiv los peb los koom mloog nyob rau phaj 6 tom ntej no. Txawm muaj ib hnub nyob rau hauv lub nroog ntawm no, ces tub ntsuag los yog nraug Sim Nab, nws thiaj li txawm tuaj mus muag khoom muag pob tsawb li txhua niaj txhua zaus nyob rau hauv lub nroog ntawm no. Neeg os coob li coob tuaj muag khoom nyob rau ntawm no. Tam sim ntawd kiag xwb ua cas tseem muaj li tsib rau leej txiv neej yawg, lawv txhua leej txhua tus yeej npog ntsej muag, tiam sis tsuas yog ib tug thiaj li tsis npog xwb. Tus ntawd yog muab saib lawm, ntxim li nws yog ib tug tub huab tais uas muaj meej mom, thiab tsis tas li ntawd los nws kuj muaj zoo txuj zoo ci kawg li. Nws kuj yog ib tug neeg zoo nraug ntxiag thiab. Ho ntawm tsib leej ntawd ces lawv yeej npog ntsej muag tag, lawv ib leeg nqa ib rab ntaj dawb paug mas ntev li ntev xwb. Lub sij hawm thaum ntawd ces lawv txawm tuaj vij vog rau ntawm ib tug ntxhais hluas nkauj uas nws twb muaj hnub nyoog thaj tsam 18 los yog 19 lub xyoo ntawd lawm. Nws los kuj tuaj muag khoom rau ntawd thiab. Thaum lawv tuaj txog rau ntawd, ces tus txiv neej uas zoo zoo nraug ntawd txawm hais rau tus ntxhais ntawd hais tias, Koj cia li nrog peb mus tam sim no, koj twb yog kuv tus poj niam lawm. Thaum ntawd ces tus ntxhais hluas nkauj nws yeej tsis kam li, nws thiaj li hais tias, Kuv twb tsis nyiam koj, ua li cas kuv twb hais koj lawm hais tias kuv yeej tsis nyiam koj no ua li cas koj txawm yuav tuaj tas li thiab? Tus txiv neej zoo zoo nraug ntawd thiaj li hais tias, Ha, koj tsis nyiam kuv no los? Tiam sis koj niam koj txiv twb lees txais kuv li nyiaj tag lawm. Cov hluas, yog thaum nws hais zoo tsis yuav lawm ces kawg nej muab zij lawm xwb. Lub sij hawm thaum ntawd ces cov tub txib ntawd txawm vij voog los txog kiag ntawm tus ntxhais hluas nkauj thiab muab tus ntxhais hluas nkauj qawm hlo zij kiag mus lawm. Thaum ntawd tub ntsuag los yog nraug Sim Nab, nws thiaj li saib tsis taus tej yam teeb meem uas zoo li no. Thaum lawv los tab tom yuav txog ntua ntawm tub ntsuag, ces tub ntsuag thiaj li sawv kiag hais rau cov kwv tij ntawd hais tias, Cov kwv tij, yog muaj dab tsi tiag, ua li cas tus ntxhais no nws twb tuaj muag khoom rau ntawm no thiab, yog ua li cas tiag nej ho yuav tuaj muab nws ntes muab nws zij li no? Lub sij hawm thaum ntawd ces tub ntsuag los yog nraug Sim Nab thiaj li mus tav kiag lawv kev. Ib tug tub rog ntawm pab neeg ntawd thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Koj niag ntsej muag ntawm ko, saib koj cev niag khaub ncaws xwb, peb yeej paub hais tias koj yog leej twg lawm. Kav tsij txav kev tam sim no, peb yuav maj coj peb tus yawg hlob tus poj niam mus rau nws puag pw tam sim no, txav kev. Lub sij hawm thaum ntawd ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li ntsia pom kiag tub ntsuag. Lawv ib txwm nyob hauv lub zej lub zos no, ces tub ntsuag yeej tsis paub lawv, tiam sis lawv yeej paub tub ntsuag tas hais tias tub ntsuag yog leej twg lawm. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Nraug Sim Nab, thov koj pab kuv thiab, thov koj tiag tiag li. Twb yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau txais lawv cov nyiaj lawm. Kuv yeej tsis nyiam lawv li, tiam sis kuv niam kuv txiv tau txais lawv cov nyiaj tag lawm. Thov koj pab kuv thiab tus nus Sim Nab. Lub sij hawm thaum ntawd ces tub ntsuag txawm nres hauv plawv kev thaiv lawv kev lawm. Tam sim ntawd kiag xwb, ces tus tub huab tais ntawd thiaj li hais tias, Niag ntsej muag ntsuag, niag ntsej muag txom nyem, kuv ntsia koj cev khaub ncaws xwb kuv yeej paub lawm. Koj xav paub hais tias kuv yog leej twg los? Kuv lub npe hu ua Tub Ntxawg no, kuv ces txawm yog txiv huab tais Vaj Xeem Xaiv tus tub ntag. Koj txav kev ces txav kev, ntawm no yog kuv poj niam lawm, koj tsis muaj cai yuav los tav peb hauv kev. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Koj yog leej twg tsis tseem ceeb, tiam sis qhov tseem ceeb yog hais tias luag tsis txaus siab yuav koj, es koj thiaj li muab luag zij zoo li no no los? Thaum ntawd ces Tub Ntxawg thiaj li luag ib suab nrov nrov thiab hais tias, Koj niag ntsej muag ntawm ko, kuv saib koj mas tseem yog ib tug neeg uas ruam heev li, thiab kuv saib koj yog ib tug neeg txom nyem tshaj plaws nyob rau hauv lub zej lub zos no. Koj saib koj tus kheej xwb, koj twb txaj muag txaus lawm, ua li cas koj tseem yuav muaj cai los mus hais li ko rau kuv, hais tias kuv yog leej twg thiab? Koj puas paub hais tias kuv yog ib tug txiv huab tais tus tub no los? Cov hluas xyuas. Lub sij hawm thaum ntawd ces txawm muaj ob tug hluas nkag nav los, nqa leej ib rab ntaj los rau ntawm nraug sim nab. Ib tug thiaj li txawm nkag plaws los mus rab ntaj teb teg rau nraug sim nab, nraug sim nab thiaj li maim dhau plaws rau sab tod lawm. Lub sij hawm thaum ntawd ces ib tug tub rog thiaj li dhia tib teg los rau nraug sim nab hauv siab, ua nws tub ntsuag ntog nrov poog rau sab nrad lawm. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li sawv tsees rov qab los. Lub sij hawm thaum no ces ib tug tub rog thiaj li dhia los, tub ntsuag thiaj li tib teg ntsawg ua nws tus tub rog ntawd hauv siab, ua nws nrov poog rau sab tod lawm thiab. Thaum no ces lawv txawm sib ntaus los mus ob peb nyuag teg ntawd, ua rau cov tub rog ntawd mas ntog vij voog rub rau no xwb. Lawv thiaj li paub tias tus tub ntsuag ntawm no thiaj li tsis yog ib tug yooj yim thiab. Lub sij hawm thaum ntawd ces tub ntxawg nws thiaj li hais tias, Tso, tso rau kuv, niag ntsej muag ntawm no, nws yog leej twg tiag? Ua ciav nws tseem ua rau kuv peb tug tub rog no raug mob lawm thiab. Yog koj keej tiag ces nkag los ntawm no. Tub ntxawg thiaj li ntaus nrog tub ntsuag yam muaj ceem kawg nkaus li. Thaum no ces tub ntxawg thiaj li tib teg ntaj mus tib teg hlais kiag ntawm tub ntsuag los yog nraug sim nab sab plhu ib kab tob ntsuag, ntshav ces ntws loo xwb. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li txhos caug ntua. Tub ntxawg thiaj li tias, Pom tsis pom? Koj txoj kev ua khav theeb, koj puas paub hais tias kuv yog leej twg no? Lub sij hawm thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li sawv tsees rov qab los mus. Tub ntxawg thiaj li txawm tib teg los mus rau tub ntsuag ua nws tub ntsuag ntawm ib sab tod, rab ntaj tau los tib teg ua nws tub ntsuag sab tod ua nws ntshav los liab vog lawm thiab. Thaum lub sij hawm no ces tub ntsuag thiaj li ntog nrov poog mus rau hauv av lawm. Lub sij hawm thaum no ces tub ntsuag thiaj li sawv tsis tau los li lawm. Thaum no tub ntxawg thiaj li thau loo rab ntaj yuav los muab tub ntsuag txiav caj dab no. Tab sis tam sim ntawd kiag ces Nkauj Ntxawm thiaj li khiav kiag los thaiv kev thiab hais tias, Tsum kiag, tsum kiag, tam sim no nej tsis zoo ua li no rau nws. Nws yog ib tug tub ntsuag xwb, tsis tsim nyog nej ua li no rau nws. Thaum ntawd ces tub ntxawg thiaj li txawm pom Nkauj Ntxawm ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tag kev. Tub ntxawg thiaj li nres loo kiag rab ntaj thiab hais tias, Hwb, niag ntsej muag ntsuag khaub hlab, xav hais tias zaum no yog koj muaj hmoo, tiam sis yog lwm zaus ces koj yuav tsis muaj hmoo li zaum no lawm. Thaum lub sij hawm thaum no ces tub ntxawg thiaj li hais rau cov tub mab tub qhe tias, Coj nws peb mus. Tub ntxawg lawv pab pawg txawm muab tus ntxhais hluas nkauj ntawd zij mus ua nws tus poj niam lawm lauj. Nkauj Ntxawm thiaj li qaim hlo tub ntsuag thiab tias, Nraug Sim Nab, ua li cas rau koj ces niag neeg phem ntawd, ua li koj thiab lawv muaj yeeb ncuab thiab los? Nraug Sim Nab thiaj li tias, Nkauj Ntxawm, kuv yeej tsis paub lawv li, tiam sis lawv tuaj zij tus ntxhais hluas nkauj ntawd ntawm peb qhov chaw muag khoom no, es kuv thiaj li txawm los mus thaiv lawv hauv kev, lawv cia li muab kuv ntaus xwb. Nkauj Ntxawm thiaj li hais tias, Tub ntsuag, rau koj mob mob lawm, ces kuv muab kuv lub tsho ntawm no so koj cov ntshav. Thaum no ces Nkauj Ntxawm thiaj li muab nws lub tsho coj mus so tub ntsuag cov ntshav ntawm nws sab plhu thiab nws sab tav tag, thiaj li muab tub ntsuag tsa zaum coj los sawv. Tub ntsuag ces raug sab kawg nkaus li lauj. Twb nyob nyob ib nyuag pliag ntawd ces tub ntsuag nws thiaj li zoo zog thiab nws thiaj li sawv taug lawm. Lub sij hawm thaum no ces Nkauj Ntxawm thiaj li txawm thau hauv nws duav los, yog ib lub tshuaj hob hob, muab coj los pleev rau tub ntsuag los yog Nraug Sim Nab tag, nws thiaj li hais tias, Tus nus Sim Nab, koj nqa kuv lub tshuaj no mus ib me chim tej los yog tag kis koj rov qab muab pleev rau li ob peb zaug ntxiv ces nws zoo lawm na mog. Kuv maj thiab kuv yuav mus thiab, saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Nraug Sim Nab los yog tub ntsuag thiaj li hais tias, Ua li Nkauj Ntxawm, ua tsaug koj tseem pab kuv thiab. Yog tsis muaj koj ces ntshe kuv niam twb tsis pom kuv lawm. Nkauj Ntxawm thiaj li hais rau Nraug Sim Nab los yog tub ntsuag hais tias, Tsis ua cas, Nraug Sim Nab, lwm zaus no ces ceev faj koj tus kheej thiab saib xyuas koj tus kheej kom zoo, vim rau qhov tias niaj hnub nim no cov neeg phem suav hnub suav coob zuj zus lawm. Kuv mus lawm. Tub ntsuag nws txawm tau zoo nyob tsis nyob, los thab cov niag ntsej muag neeg no ua rau nws raug mob, thiab nws los kuj tseem muaj yeeb ncuab lawm thiab. Thaum tub ntsuag rov qab los mus txog rau puag nram qab zog uas yog nws niam ruam ruam no lub tsev, thaum nws niam tab tom mus txiav taws los, thiaj li pom tub ntsuag los yuav nraug sim nab sab plhu thiab sab tav to tag li. Nraug sim nab niam uas yog tus niam ruam ruam no, nws txawm quaj quaj thiab hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, kuv twb ib txwm hais rau koj hais tias wb tsis muaj txiv, koj yuav ua dab tsi los kom ua zoo saib no. Ua li cas zaum no koj mus thab raug leej twg lawv muab koj ntaus sab tag npaum li no li? Koj qhia rau niam seb niam mam mus pauj kev ntsim siab rau koj seb me tub. Nraug sim nab niam ces nws twb tsis paub hais lus, nws txawm ua kua muag nrog tawv to thiab piav piav li ntawd. Nraug sim nab los kuj nkag siab, nws thiaj li piav piav rau nws niam hais tias, Niam, tsis muaj dab tsi os, twb yog hais tias kuv muag khoom es muaj ib co neeg phem lawv tuaj zij poj niam, es kuv txawm cia li hais tias nyob tsis nyob, kuv txawm mus pab tus ntxhais ntawd no ces lawv cia li muab kuv ntaus xwb, tsis yog kuv mus thab plaub. Tub ntsuag niam los yog nraug sim nab niam, nws thiaj li piav piav tes thiab quaj quaj rau tub ntsuag los yog nraug sim nab tias, Me tub, koj puas paub hais tias wb nyob rau hauv lub zej lub zos lub nroog ntawm no? Koj puas paub hais tias luag zej luag zos luag yeej muab koj hu niag tub ntsuag no xwb los? Es lwm zaus yog koj yuav ua dab tsi ces koj ua tib zoo saib, koj ua tib zoo xav na. Koj puas paub hais tias muaj koj xwb, yog thaum tsis muaj koj lawm es niam yuav ua cas ua neeg nyob no me tub? Nraug sim nab thiaj li quaj quaj thiab hais rau nws niam hais tias, Niam, kuv yeej hlub koj kawg, es lwm zaus ces kuv mam tsis thab, lwm zaus ces kuv mam tsis kov tej teeb meem no ntxiv lawm. Nraug sim nab niam los kuj txhawj txhawj tag kev, nws thiaj li mus de tau cov tshuaj coj los qhwv rau nraug sim nab thiab. Twb tau ob peb hnub tom qab ces nraug sim nab mam zoo lawm. Nraug sim nab ces nws txawm tuaj mus ua dag ua zog, mus de pob tsawb, de khoom coj tuaj muag kom tau me ntsis nyiaj los mus yuav zaub yuav mov noj nyob rau hauv lub nroog ntawm no. Txhua niaj txhua zaus ces nraug sim nab txawm cia li nco nco nkauj ntxawm, nws thiaj li cim tau nkauj ntxawm lub ntsej muag. Ua cas nkauj ntxawm yuav yog ib tug neeg hais lus zoo ua luaj, lub ntsej muag hais lus ces luag ntxhi. Txawm ua rau nraug sim nab nyiam nyiam thiab nco nco nkauj ntxawm. Txhua txhua zaus uas nraug sim nab tuaj mus muag khoom rau puag tom taj laj no los yog puag tom khw no, ces ua ciav txawm tsis pom nkauj ntxawm li lawm. Txhua niaj txhua zaus ces nws xav tuaj mus muag khoom seb puas pom nkauj ntxawm lub ntsej muag luag ntxhi tuaj hais lus rau nws lawm. Tiam sis ua cas ntuj teb ntsej muag to, kuj tsis paub tias xyov nkauj ntxawm mus rau rooj teb twg lawm, los yog nkauj ntxawm twb mus yuav txiv lawm no. Ces ua ciav yeej tsis pom nkauj ntxawm li lawm. Nraug sim nab ces nws thiaj li nco nco nkauj ntxawm. Nws pom nkauj ntxawm muab nkauj ntxawm lub tshuaj ntsaws rau ntawm nws lub duav, ces nraug sim nab thiaj li muab nkauj ntxawm lub tshuaj coj los saib saib tag. Nws thiaj li tias, Nkauj ntxawm, ua li cas tiam neej no es kuv txoj hmoo yuav mus phem tag npaum li no? Kuv twb nyiam thiab hlub koj tag npaum li no, los kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, tsis muaj txiv es muaj niam xwb. Tsis tas li ntawd los kuv niam tseem yog ib tug ruam ruam tag kev li. Es tiam neej no ces ntshe kuv yeej tsis muaj txoj hmoo uas yuav los tau ib tug ntxhais huab tais zoo li koj li. Tiam sis ua li cas kuv pheej nyiam nyiam koj tag kev li. Nraug sim nab muab lub tshuaj ntawd los saib saib tag, ces nraug sim nab thiaj li xav tias, Ab, lam khaws nkauj ntxawm qhov niag tshuaj no tau saib thiab ua puav pheej, lub sij hawm thaum twg nco nco txog nws es muab coj los saib lawm xwb. Nraug sim nab thiaj muab lub tshuaj no ntsaws rau ntawm nws duav, thiab nws thiaj li txawm rov qab mus khwv noj khwv haus. Nraug sim nab ces nws twb txawm niaj hnub tuaj mus muag khoom, tuaj mus nrhiav mov nrhiav zaub coj los rau nws niam noj. Lub sij hawm no ces twb dhau los tau ob lub xyoos lawm. Nraug sim nab ces nws twb yog ib tug hluas uas thaj tsam li 20 tawm lub xyoos ntawd lawm. Lub sij hawm thaum no ces txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Nkauj Xwb no. Nkauj Xwb lawv txawm yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tag kev nyob rau hauv lub zej lub zos no thiab. Txhua txhua zaus thaum Nkauj Xwb tuaj mus muag khoom rau puag tom khw no, ces nws txawm pom nraug sim nab los yog tub ntsuag. Nkauj Xwb los nws kuj yog ib tug neeg hais lus zoo zoo tag kev li thiab. Nkauj Xwb thiaj li txawm nug tub ntsuag tias, Ab tus nus, pheej pom koj tuaj muag khoom tas li, koj nyob rau qhov twg thiab koj lub npe hu li cas na? Tub ntsuag los yog nraug Sim Nab thiaj li tias, Tus muam, kuv ces txawm yog niam tais poj ruam puag nram qab zog nram tus tub, kuv lub npe hu ua nraug Sim Nab los yog tub ntsuag no. Nkauj Xwb thiaj li tias, Zoo siab paub koj tus nus Sim Nab, twb yog hais tias pom koj ntev ntev los no lawm, tiam sis ho tsis tau nrog koj tham, tsis tau nrog koj txuas lus li, thiaj li xav paub txog koj xwb os. Nraug Sim Nab ces nws twb tsis nco qab txog hais tias tsam ib pliag muaj ib tug hluas nkauj li Nkauj Xwb ho yuav nyiam nyiam nws tag kev no. Qhov tseeb tiag ces Nkauj Xwb nws twb paub nraug Sim Nab ntev ntev tag los lawm. Lawv nyob rau hauv lub nroog no ces lawv yeej paub hais tias nraug Sim Nab los yog tub ntsuag ces txawm yog niam tais poj ruam tus me nyuam tsaub no. Thaum no ces Nkauj Xwb txawm cia li pib nyiam nyiam nraug Sim Nab tag kev. Txhua txhua zaus thaum Nkauj Xwb thiab nraug Sim Nab tuaj mus sib ntsib rau puag nram khw no, ces Nkauj Xwb txawm nrog nraug Sim Nab tham tham tas zog li. Nkawd kuj tham txog txoj kev ua neej nyob, txoj kev mus nrhiav noj nrhiav haus, lub neej txom nyem, lub neej tu siab. Lub sij hawm thaum no ces Nkauj Xwb nws thiaj li tias, Ab tus nus Sim Nab, es ua li ntawd koj puas tau muaj hluas nkauj na? Nraug Sim Nab los yog tub ntsuag thiaj li tias, Tus muam, ib tug neeg txom txom nyem li kuv no, yuav ua cas muaj tus hlub, yuav ua cas muaj hluas nkauj nrog luag tej. Thaum no ces Nkauj Xwb txawm cia li nyiam nyiam tub ntsuag, nws thiaj li tias, Nraug Sim Nab, yog koj tsis xav li cas no koj kuj lam tham cov phem phem nkauj zoo li peb no los pob. Nraug Sim Nab thiaj li rau Nkauj Xwb tias, Nkauj Xwb, nej twb muaj niam muaj txiv es nej tsis zoo tshaj kuv lawm ntau npaum. Kuv ces lam muaj niam xwb twb tsis muaj txiv, es luag neeg zej zog twb saib tsis taus kuv li. Kuv mus txog rau qhov twg ces lawv muab kuv hu niag me nyuam tsaub, niag me nyuam ntsuag, me nyuam tsaub no xwb. Nkauj Xwb thiaj li rau nraug Sim Nab tias, Nraug Sim Nab, koj txhob tu siab. Tej tug neeg uas luag tsis txawj xav ces luag yuav hais li ntawd rau koj, tiam sis koj txhob tu siab. Es twb muaj kuv nyiam nyiam koj ne, koj puas nyiam kuv? Thaum no ces nraug Sim Nab thiaj li saib saib Nkauj Xwb tag, nws thiaj li tias, Nkauj Xwb, hais txog qhov nyiam koj xwb, thaum kuv pom koj thawj thawj zaug ces kuv twb nyiam nyiam koj lawm. Tiam sis kuv yog tus tub ntsoj tub ntsuag, muaj niam xwb tsis muaj txiv, es kuv twb xav nrog koj txuas lus ntau ntau zaus lawm, tiam sis kuv los kuj tsis pom qab yuav hais lus li cas rau koj thiab. Lub sij hawm thaum no ces Nkauj Xwb thiab tub ntsuag nkawd los yog nraug Sim Nab nkawd txawm sib tham ua nkauj ua nraug, sib pab tas li ib nus muag nyob rau hauv lub nroog no lawm. Thaum Nkauj Xwb niam thiab txiv tau paub hais tias nws pheej nrog nraug Sim Nab los yog tub ntsuag tham no, ces Nkauj Xwb niam thiab txiv los kuj noj nyob xws li teb xws li chaw thiab. Nkauj Xwb niam thiab txiv thiaj li rau Nkauj Xwb tias, Me ntxhais, wb pom koj pheej nrog nraug tus niag tub Sim Nab los yog niag tub ntsuag, niam tais poj ruam, txom txom nyem puag nram qab zog nrad tus tub ntsuag ntawd. Wb hais li no rau koj ua me nyuam na, wb yeej tsis pom zoo kom koj tham tej tug zoo li ntawd li. Koj sim saib cov tub hluas nyob rau hauv lub zos no, twb muaj coob los sav, tus zoo nraug tus muaj nyiaj li cas los muaj, luag muaj niam muaj txiv khov kho, ua cas koj tsis tham es koj yuav mus tham tus tub ntsuag tsis muaj txiv ho niag niam los tseem ruam li ntawd thiab? Es kom koj xav na, wb ua niam ua txiv ces wb yeej tsis pom zoo koj tham li. Lub sij hawm thaum no ces Nkauj Xwb thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, nraug Sim Nab wb twb tsis yog nkauj nraug, wb tsuas yog nus muag xwb. Thaum no ces Nkauj Xwb niam thiab txiv thiaj li hais tawv qhawv rau nws tus me ntxhais tias, Me ntxhais, yog koj hais li ko los yeej zoo, tiam sis yog thaum twg koj niam wb ntes tau hais tias neb yeej yog nkauj yog nraug no, ces koj txhob tu siab rau wb ua niam ua txiv hais tias wb ua niam ua txiv tsis hais koj na. Lub sij hawm thaum ntawd ces Nkauj Xwb txawm cia li ntsiag to lawm. Tus niam tais poj ruam los yog hais tias nraug Sim Nab niam, ces txhua txhua hnub ces nws kuj mus txiav taws coj los npaj rau nkawd lub neej thiab. Vim rau qhov tias nws tus tub ces tseem hluas, mus tau deb mus txiav pob tsawb, mus ua dag ua zog rau ub rau no tsaus ntuj, ces nws tus tub ntsuag los yog Nraug Sim Nab mam li los txog tsev xwb. Txhua txhua zaus ces tus niam tais poj ruam nws thiaj li mus txiav taws rau puag tim roob. Txawm muaj ib hnub ces nws txawm mus txiav taws rau ntawm ib tsob qab vaj khaum loj loj, ua cas ntuj txawm los los nag, ces nws thiaj li khiav mus nkaum rau hauv lub hauv paus vaj khaum no. Txawm muaj ib lub qhov du dais ntawd rau puag tod lawm. Tus niam tais poj ruam no nws thiaj li txawm nkag lub qhov ntawd mus rau puag tod kom ntuj txhob ntub nag no. Lub sij hawm thaum ntawd ces ua ciav nws txawm mus pom ib qho zoo li cas ci ci nyob rau tod. Tus niam tais poj ruam nws thiaj li txawm mus tuav nkaus, ua ciav yog ib rab me nyuam ntaj zoo nkauj ci hob los sav. Lub sij hawm thaum no ces nws txawm muab nqa tawm los rau ntawm qhov pom pom kev no saib, ua ciav nws yog ib rab ntaj uas twb xwb xwb tag kev lawm. Tiam sis thaum tus niam tais poj ruam no rov qab nqa nkag mus rau hauv nws qhov chaw qub ces ua ciav nws txawm yog ib rab ntaj uas muaj hwj huaj thiab ci hob zoo nkauj heev li. Tus niam tais poj ruam thiaj li tau thov tus xeeb teb xeeb chaw ntawm no hais tias, yog hais tias rab ntaj ntawm no yeej yog muab los rau nws tus tub thiab tag lub yim txwv lawm tiag tiag, ces kom thaum tus niam tais poj ruam nqa tawm ntawm lub hauv paus ntoo vaj khaum no mus ces kom nag txawm tis li tu, ho ntuj txawm tis li tshav kub. Ho yog hais tias luag tswv teb tswv chaw ntawm no yeej yog luag li tsis pom zoo rau niam tais poj ruam tus tub no ces kom niam tais poj ruam nqa mus ces kom xob mas laim pes plias, ho ntuj mas los nag loj dub nciab no. Tiam sis thaum tus niam tais poj ruam piav piav tes li no tag, ces nws txawm nqa rab ntaj tawm kiag hauv lub hauv paus vaj khaum los mus lawm. Ua ciav nag tu nrho, ho tshav ntuj nrig os, me kab me noog quaj zom pes zaws lauj. Thaum tus niam tais poj ruam no muab rab ntaj los mus saib, ua ciav txawm yog ib rab niag ntaj xwb xwb tag kev. Nws thiaj li muab nws lub tsho coj los qhwv qhwv tag rab ntaj ntawd ces nws thiaj li txawm muab rau saum nws lub kawm, thiaj li khiav los mus rau puag tim nkawd lub tsev no lawm. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Phaj rau ces kuv muab tham los txog rau qhov no xwb, es cia siab hais tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg yuav lom zem xauv npo los txog ntawm no thiab. Nyob li phaj xya ces kuv mam muab tham rau tom ntej no kuj yuav yog ib phaj uas zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus. Es caw nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg leej twg ho nyiam txog ho los mloog txog no los pab kuv like kuv share, pab nyem tiv tam los yog subscribe thiab. Muaj lus zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.